mis jäi seekord võidust puudu? Ma arvan, et vastane oli lihtsalt mitu klassi parem minust. Et, minuaks oli see pigem lihtsalt hea kogemus, et mängida niivõrd hea vastus vastu nagu tema. Kuidas on olla mängiv treener? Mängiv treener on olla huvitav selles mõttes, et treeneri töö kõrvalt sa hakkad nägema vaikselt, et mida teevad teised valesti ja mida võib olla ka enda mängus nii-öelda parandada, et omad head ja vead. Mis on veel plaanid selleks hooajaks? Selleks hooajaks on nii palju võistlusi, kui ma mängin, mängida võimalikult edukalt, et samuti tahaks ka kooliga mõned edusammud teha, et viimasel ajal on väga palju koolile nii-öelda keskendunud ja samuti ka natuke treeneritööd teha, et kõike nii-öelda meeldib teha. Ja milline oleks järgmine välisvõistlus? Välisvõistlus on nüüd nädala või kahe pärast on Rootsis võistlus, et seal hakkab kvalifikatsioonis pihta ja see on ka väga kõva võistlus, mis on nüüd tulemas siis. Suur aitäh ja palju edu! Ja aitäh!